no, no, Sa idol! Nasaan? Kawawa naman, tulungan natin! Huwag na, sobrang init eh! Kawawa naman, idol ko yan eh! Tulungan natin! Tara na! Tulungan natin! Hey! Akas! Kawawa naman si idol! Tulungan ka na namin dun! Kawawa ka naman dun! Huwag na, nakakahiya naman! Okay lang yan! Idol ka namin! Idol ka namin dul! Supporterin nyo kami dul! Salamat naman! Sige dul, tulungan ka na namin dul! Sige, sige! Okay ka naman dul? Okay, okay! Sige, tulungan na! Gusto mo po makakwarta? Dula na mo sa PH Lago. Sureball ko, paldo-paldo kayo. Nasa comment section ang link. Ayan, ayan. Agay. Patay. Wow. Oh, scatter mga kabangis. Scatter. Ate na po. Hello, 600. Hello. Hello. Hala, 5K tapos scatter pa mga kabangis. Hello. Hello. Ayan. Sige pa. Oh, diamond. Okay lang. Okay lang. Hello. 320. 140. Diamond. Oh, sayang. Wala sayang. Spade. Uy, 520. Ito, ara na po. 2K. Diamond. King. Uy, anak. Hala. 6,000. Ayun mga kabangis. Tingnan nyo mga kabangis, para do. Wow, 17,000.